Governu hapara kompañia China Harbour tanba konsidera la iha seriedade atu halo jestaun lixu iha kapitál Dili. Iha tinan 2024 ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili fó fiar ba kompañia China Harbour atu uza ekipamentu modernu hodi halo jestaun lixu iha kapitál Dili. Nune'e hahú iha fulan Agostu tinan 2024, kompañia hahú uza ekipamentu modernu sira-ne'e hodi halo jestaun lixu iha kapitál Dili, maibé ekipamentu sira-ne'e kompañia la uza hotu tanba operadór ba ekipamentu hirak-ne'e la iha. Relasiona ho situasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deside hapara kompañia China Harbour no daudaun ne'e seidauk iha kompañia ida atu substitui hodi uza ekipamentu modernu sira-ne'e atu hamoos lixu iha kapitál Dili. Servisu hamutuk ho ita atu bele redús lixu iha ita-nia sidade. Maibé ita haree katak la bele, kuaze fulan hirak nia laran ita hotu haree sidade Dili lixu aumenta, aumenta, aumenta. To'o ita-nia Primeiru-Ministru tun rasik ba iha terrenu hodi organiza ema hotu foti lixu ida-ne'ebá. Entaun ita haree katak ladún saida, ladún di'ak. Tanba China Harbour ho nia kontratu ne'ebé iha, hatete katak ninia servisu semana ida foti dala rua. Maibé tuir ita-nia haree teknikamente iha terrenu, kuandu foti semana ida dala rua, com certeza lixu bele aumenta. Ita ho kareta 100 ou ita ho kareta 50, loroloron foti de'it mós sei la rezolve. Fulan oin seidauk substitui husi China Harbour, munisípiu Dili prontu atu bele kontinua ho servisu kamioneta route manuál, sei di'ak liu ba kompañia China Harbour. Xefe Departamentu Domingos Soriano dos Santos hateten, daudaun ne'e governu aluga de'it eskavatór hodi aterru lixu iha Tibar. Munisípiu Dili koordena, konkorda, hodi aluga hela kompañia ida ho nia alat berat. Ida de'it para hodi aterru, loke dalan para bele aterru fakar lixu. Hanesan konstrusaun ba aterru kontroladu sei paradu hela. Sufisiente, maibé labele para. Kuandu para loron ida rua, fatin ida iha ona. Entaun iha ne'ebá ne'e, loroloron, kareta ba fakar, maki iha ne'ebá mós, servisu hela de'it, servisu hela de'it, ne'e ha'u sente sufisiente. Mas enkuantu alat berat para, loron ida rua, ne'e mós araska hotu. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál aloka orsamentu hamutuk tokon hitu hodi sosa ekipamentu modernu hirak-ne'e. Daudaun ne'e ekipamentu modernu sira-ne'e para hotu iha sentru lixeira Tibar. Abraão Amaral, GMN.